Ayan, dito ako sa baba. Bababa ako kasi bibili ako ng lunch. Lunch break na, guys. Hello, hello mga kaibigan. Kumusta? Kumusta mga guys? Hi, hello Philippines. Hello madam. Hello mahal. Kumusta? I know you already sleep now. Have a good sleep tonight. Me, I'm working. Bye, bye mahal. Good day everyone. Kumusta mga ala? See you soon mahal. Bye.